tosi paljon holistit siihen tullut. Aika draamatit lukema, aika uskuma. Selge, parem hetkel tänud. Lammas ka tulel on või? Ikka. Ei tule. Jaa, see on. Jaa, see, on. Jaa. Ah, see ongi lammas, jah? Lammas on slõkk. Ilusesti säriseb küll. Ei tea, jah? Lamba purv. Kas see on lammas tulel või? Jah. Väga hästi. Tule võtta Aamer kätte ja... Ma arvan, et ma saan seda ära olema. Ma arvan, et ma saan seda ära olema. Võtta põrge üles ja põrge Igasuguseid müüjaid. Päris lambagrillimist võistlust ei ole veel näinud. Nägu üles peek on. Ikkagi väga keeruline panna naisterahmastel ja ka meesterahmastel päid endale autoga järgi pöörama. No siin on ometi ükskord lammas. Igal pool on kõike muud. Igasugu kaltsukaubandust ja võistlete. Aha, kas see karre anti kõigile või võrdselt või pidi ise kaasa võtma? See on küll ise kaasa võtma enda jaoks, aga võistlusmooraine ja siit esimese kahe puuri jaoks on korraldatud. Aga võistlus on juba läbi või? Võistlus on juba läbi.
võitluse toonel ma ei ole seda jõudu. Ma ei hakka isegi küsima, mis ametid sa pead või tööd teed, sellepärast, et selge on see, et sa keele... Ja nüüd me näeme ka seda. Nüüd me näeme ka seda, kuidas siis katus päriselt peale maha käib ja nagu omanik ütleb, siis täiesti töötav variant. Ja nupust, nii et pange oma videorežiimil kettaga ja nutitelefonid ja klaffidega telefonid tööle ja saate jäädvustada selle ajaloolise hetke. Ainuke asi, mis ma tahan öelda, et see katus on tõesti ainult hädavariant, on äärmiselt inetu. Ma püüan teda mitte kasutada, aga no nüüd erand olukorras. Tähelepanu, kuulutus. Head 10. Uulu lambavesti külastajad, te näete maailma kõige inetumad kabrioleti katust hetke pärast autole, väga ilusale punasele autole peale tulemast ja ta töötab. Kujutage ette, vajutad nuppu ja ta töötab. Ja sõna aplausi koht, sõbrad. Vaatame siis, kui inetu, nagu omanik ütleb. Omanik ise ütleb, et kui inetu saab üks katus olla. Ma muidugi ei usu, et ta nüüd liiga inetu on, aga... Nägid? Ongi peal ja kui juhtub vihmasadama või lihtsalt päikene. Nii. Ma mõtlesin, et nüüd tuleb see kohtus. Sa võitsid, mis sa võitsid, viski või mis sa praegu võitsid? Viskit peab ka siia parem. Ma mõtlesin, et nüüd on mingi selline trikk, ta võitsis selle viski pudel ja tõmbas hammaskene korgi maha. Ja mõtlesin, et valab veel lihale peale, aga tegelikult võttis ise hoopis suure lonksu. Jah, et oluline on see, et vammas saaks hästi marineeritud, aga ka, et teed inimeste tore oleks siis inimeste kaks asja korraga. Et endal peab olema tore? No endal ka muuhulgas, aga eriti ka kõigil külalistele. Ja pesta rahval. No see vihaga moppimine, kui suures see viht ei ole, siis sõbrad võiti sama viht, nagu te näete. See koosneb ka erinevatest maitsetaimedest, see on midagi uud. Sellist asja ma ei ole meenutanud. 5-8 noot, aga poolis. Mis see karre ideaalne on? Mis see ideaalne siis see temperatuur? Tää võiks olla kuskil 55-56, seal, aga noh, grillis on natukene raske see, et tegelikult ja Eestis saab tavaliselt hinnatakse natuke kitsemat kui Soomes, et no see on nii ja naa. 58. 58. No niin, siis karvin. Aga vaata parimmat ära. Karvin markeeritakse pimedaks musta katusega kohtunike teigis ja tuuakse siia kahte kohtunike lauda hindamiseks. 12 kohtuniku hindaks siis pime hindamisel esimeses kahes võistlusvoorus töid. Ja kellel on huvi saada siis Eesti grilliliku kohtunikuks. Teil alles algab grillimine või? Tehtud! Ja saategi kohtunikuks kenasti. Saati mehe peale kuus lahti leigatud karree tükki. Kas te grillisite selle väikses hiaju peal või ikka seal väikses kamados? Ja väikses selles. Sinna läheb saas lõkku. Tšau! Ma olen vaadanud siin natuke. See on ilus, see seest roosa ja... Kõrval just soomlane rääkis, et eestlaste matse eelistus on teine, et nad tahavad rohkem küpsemalt. Aga ma ütlesin, see nii ja naa, kuidas kellegi läheb. Mulle on meedium. Ma usun ka. Me üritame jah seda keskmis küpsust ehk nii-öelda meediumi. Enamus võistkondi tegid siis terve karree, terve tükina. Aga siin võistkond, kes grilliaparaadina kasutab süütajad, Weberi süütajad, mis on väga huvitav lähenemine, siis noh, siin selle grilli peal seda tervena karreed küpsetada oleks päris keeruline, kui just miniatuurset pesukaussi tagurpidi peale ei pane. Siin on tuntud YouTuber, kes teeb toidu ülevaateid ja videosid, nii et ta tahab sinu vihast sulle mõned küsimused esitada, et kuidas ja mida see viit tehtud on, nii et laske käia ja see superstar vastu valmis. Väga hea. Suur aitäh, et see oli väga huvitav, kui sa viskiga siin moppisid, aga millest see koosneb? Mis siin on? Siin on, noh, põhiline on, et see on nagu viski ja Coca-Cola. Ja Coca-Cola on... Kõigepealt räägime sellest vihast. Vihast on Eesti taimed erinevad. Aga seal on kadakad, korianderid, siis on
no, seal on ikka 10 erinevat taimi. No, Petterselli, siis meil on osa on juba ära kukkunud, aga siis oli... Oota, ma nuusetan korra. Ja. Väga, väga meeldiva rooma. Õuna ja siis on ploom, nagu need... Oksad. Oksad, jah. Ja siis siin oli viski ja Coca-Cola viski, segamine. Viski, Coca-Cola ja no, teised maitseained ka ja redutseeritud Coca-Cola, mille no, ma keetsin kokku 2 liitrit 9 liitriks. Kui kaua? Aa, nii kaua kuni 1 liitre tuli. Ja. Ma ei, no, väljast tegin, et... Ja, ja igal juhul väga meeldiv aroom oli, kui sa ja, siin ja, seda maitse ja... ole ka hea, et palun võtta siit tükik ma, ja ma ei oska kaasa rääkida, aga ja. Kui mulle siin tükik lõigatakse, võibolla ma siis isegi ütleks. Saad sa Hirki aidata? No nii, mul on siis mul on võimalus proovida seda Coca-Cola viski moppis. Enne sa grillisid niisama ja pärast ja. Moppisid. Enne... Ma moppisin kogu aega, aga no ta tegelikult marineeris moppis natukene aega enne, sest me saime toidukorvid kätte alles kell 12. Jah, jah. No ta on nüüd natukene küpsem, kui ta oli, sest ta on jäänud redel peale. Suola me panime alles, sest ta oli kuiva pära siis, kui sool pannakse grilli peale. Ta on isegi... soola terad peale panna, siis on ta kindlasti mõnus sirke, et terad on palju. Aga ja. Väga hea maitsev on ja on tunda sellist magusa nooti. Jah. Aha, kohe saame. Saame soola juurde. Ma tavaliselt panen soola alles peale grillimist sellepärast lihtsalt. Selle Maldoni saldiga saab ilusti, ta sulab pinna peale ja siis ta ei, sool kuivatab liha ära ja siis on, see on tsiuke kahe teraga mõõk. Minu käest küsitakse ka, et tee lamba grillimise video ja ma ei ole selles veel nii tugev, et kogemusi vähe ja siin ma loodan targaks saada ja siis ma teen selle lambasas lõki või lamba video ka. Ja siis ma küsin nõusu käest. Ja eelmisel aastal me tegime selle longeriga. Marinaadi sellega. Ja too oli ka võtsime teise koha tegelikult üldvõistlusel eelmisel aastal. Aga nagu ikka sool, pipar ja värgid ja siis longero peale. Longero oli nagu selle moppi aluse. Nüüd ma tegin, ma valmistan ginni ja viski ja nüüd eelmisel aastal oli ta nagu rohkem ginniga seotus ja nüüd tegime siis. Aga sinna marinaadi ginni ei pane. Siis sobib väga hästi, sest seal on need mullid ja siis on sitrus sees, et ta annab hea lepa. Aga noh, erinevad asju, erinevad tõitudes ja iga aasta ei viitsi sama teha, kuigi ta oli väga hea. Et seda võib soovitata ka no, longerit, just seda meie longerit, mitte ärge võtke halbu koopia. Ma ei tea, kas ma tohin reklaamida, YouTube paneb mulle sanktsioonid peale, eks vaatame. Kuule, aga aitäh sulle. Bännid, jah, suur aitäh. Ei, kas need on need võistlusribid või... Ja juba läksid ära võistlusribid. Need on omale söömiseks. Teil on väga korralik sööma. Mul on mitu ära, kõik Tartust ära hakkama ja Põltsamaalt, kus igaüks keegi tuli. Kas need juba valmis ei ole? Ei ole, ei ole. Et soomlane just ütles, et eestlane tahab sellist küpsemat ribi, aga seal ühetadel oli seest täitsa punane. Ta peabki olema mitte meedium. Jah, ikka. Üle küpsus ka ei taha, ta on ju talla lapsis. Selge see. Üpris pea. Mis need on? Üpris pea. Ma ei praegu vaata, et mul on aja kavas. Ammurisse liha. Aga... Ütleme nii, et Vantaasia voorus keerate midagi kokku. Okei, okay, jälgime mängu. Vantaasia vooru võiks, siis saab jääda. Ja siis on, hakkas juba põnev. Hakkas juba põnev. Tasub tolla. Moskvitsi olevad siis... Mis ahi see selline on? Näeb välja nagu kamado, aga... Aga ongi kamado. Plekist nagu UFO või mis ta on? See on malmist tegelikult. Malmist? Jaa. Siin keraamikat ei ole. On. Põhjas on keraamika. Tal on põhjend keraamiline. Tulepesa on keraamika. Ja sisuliselt ongi UFO. Sisuliselt UFO, jah. UFO keraamika põhjaga. Seda küll, mul on ka kamado tšou, aga see on hoopis teistmoodi. Aga tal on, jah, ta on nagu... Siuke...
peab ikka vaeva nägema, ta on nagu tavalise grilliga ikkagi, pead natukene võtsima seda temperatuuri ja asja. Mis tal on hea on see, et tal on tegelikult ära seelik kaasas suitsetamiseks ja aeglaseks küpsetamiseks, siis käib siia nii kõrges nagu siuke seelik vahele, seal on rest, et sa saad seda suitsu teha ja pikka grilli, aga hästi madalalt. Tagant käib üles, nii palju tahab kõrgemaks. Ja siis saab käib see seelik siia vahele. Aga see peaks siis ikka sellest keraamilisest kamada seost odavam ka olema. See on nii-öelda kamada showlips soodsamaid, kuna me ennem oleme kogu aeg tavalist tuhkudega teinud. Siis ei torma kohe mingit ilget kallist ostma. Ja see mulle kingiti sünnipäevaks. Just nii öelda vaata harjutamiseks. Ja ma ei tea, siia maani oleme, meie oleme nagu väga rahul. Mis on väga hea selle puhul on termomeetri valetab. Ega jah, et see termomeetrid ei kipu valetama. Ma pistan selle digitaalse ka sisse ja ta on enam-vähem sama. Sõltub kui kõrgel see termomeeter on. Meil on jah, üldiselt on sama näitame. Ja siis on see kaela tugi on, jah. Teil on veel vanemaid inimesi siin võistkonna koosseisus või miks seda kaela tuge vaja on? Meil on oma lammas kaasas. Aa, see ongi teie lammas, jah? Väga hea. Väga hea, nii et fantaasia vooru ootame pikki silmi. Ma kujutan ette, et see tuleb selline raju esitlus ja lõpuks lüüakse kitarra vasta laterne posti katki. Selline korralik heli. Samuti lammas. Lammas. Heli vähendatud täna üles, kui saad saab... Tuleb mingi kuljassilaadne toode. Patent salatni loori. Mis fantaasia vooru? Ma ei oska rohkem pakkuda. Hakkame lamba keelt rääkima. Pilaf? Nii lihti ongi. Oi, põlab. Õige pilaf käibki lambalihaga. Selleks tuleb antselt sellest Bravo baarist, mis tõige. Tuleb kindlasti väga hea asi. Ei, kõik ei tee. Kõik ei tee. Aga no vaatame. Mis siis tuua lingost? Tere, väga ilus lambaga ree on. Aitäh, aga tule vaata, mis mul siin on. Lambasuppi. Lambasupp. Jah, see on Haslamaa. Just, ma tahtsin öelda, ma olen seda oma videos teinud ja YouTube'is näidanud. Kohalikute jaoks on see lambasupp, aga elus on see Haslamaa. Jah, ma tean. Väga hea asi on. Kui leiad mingi 5 minuutit aega, tule proovima. Hea küll, ma tulen siit veel mööda. Jah. Noh, kuidas siis on? Kas mustast ragalja ka saab? Ei saa. Miks see? Igalt poolt on otsas, see on mu naise lemmik. Väga hea. Hea otsas. Igalt poolt tühjaks ostavad. Vist ootavad uut mustast rasaaki. Kuidas siis läheb Jack Danielsi kali? No väga hästi läheb. Maus on ka. Indises head. Ilm on ilus ja rahvas joob. Thank you.
Osa. Osa. No vist nagu kõik ei ole lammas, eks ju? Ei ole. Aga ilus on sellegi poole. Siin pole tilkagi lammas. Ma näen, see väike irooni oli. Aga väga ilus. See läheb pärast rahvale loosi. Ma loodan küll. Kindlasti läheb sellise välimusega liha. Nüüd ma õpetan siin. Tule siia. Jala tarki. Ära jookse selle molakaga mööda platsi ringi. Pane jala tarki, tee üks samm taha poole. Natuke veel. Käed lähevad sirgeks ette lõpuks. Nii, ja nüüd oota, ära veel löö. Nüüd keha taha painesse. Nii kui hakkaks silda tegema. Oota, üks asi veel, vaata. See käsi, natuke edasi. Vaat niimoodi, nii on hea. Ja nüüd paned kogu selle keha siia peale. Ja siis vajud sinna valasile peale. Nii kogu staadion elab sulle kaasa. Plaksutame rahvas juba, mees proovib. Ja nüüd vaata. Ja nüüd paneme. No tuleb 500, tuleb kindlasti parem pauk. No nägid, peaaegu 700. Ma olen sulle boonuslöögi ka veel. Muidu näed malakad terve öö veel. Ei saa magada ka. Nii, nüüd paneme kogu jõu taha. Ja. No nüüd tuli ja lõks 700, tuleb siit kindlasti kohe. 7-2-3, mees tegi isikliku rekordi, aplaus! Tere! Tere! Mis vägevad ausad pirukad, tõsised, gigantsed pirukad. Ma panen oma käe siia kõrvale. Ongi viimased. Ongi viimased. Üks pirukas ja kõht täis. No nii on, sellise raha eest. Ja mis vahvad vorstid. Lambavorsti peaks täna olema. Vot jah, aga meil täna ei ole lambavorsti. Muidu see lambavorst läheb väga peale. Läheb. Täna ei ole. Lemmik vorst on minu lemmik. Ilus mahlane sink. Ostas. Nii, porgand läks sisse. Oi, sibul ka. Sibul on juba meeme sees. Porgand on. Millegi pärast mul hakkasid sülle närmed jälle tööle. Ma tiirutan siin ümber. Ja seal on lahvases lõpp. Ma lähen sinna poole. Jaa, ma olen tegelikult... See nüüd lamba sõs lõkna, kui ma olen saanud. Täpselt. Aga mis selle lamba marineerimisel? On teistmoodi midagi või ei ole? Reinus, kui täpselt öelda, et kui olen tema matsistas seda. Mina ei küpsed. Ma kolin siis sinna poole kõrvasse. Et kui minul lamba sõs lõkki marineerimise kogemus puudub, et siga ja kana on tehtud ja on seal midagi teistmoodi. Minu jaoks on see, et mina ei pane kunagi millegi läädikaks. Käädiku maitse mees teeb kuivaks, ta ei istu mulle. Aga samas ma panen sinna... Mina kus ta hästi pane põltsama sinepit. Jaa, sinepiga ma teen ka. Aga sinepis muide on ka äädikas. No see on vähe. No jah, aga ikkagi on. Jah, seda küll. Jah, et piisavalt üle. Kas jasas lõkki muidu paned, siis seal on ikka paneks jah annast, kui paned äidikad, nii et on äidikast hapu. Jah. Ja siis on sinna natuke mõtsama sinepilt. Toidu oli, meterseli, sool, pipar. Ja kui kaua? No nii kui siin oli, kell 12 anti kätte ja... Aa, kohe siis tegite? Jah. No siis ma pean tulema maitsma või see läheb kõik süriile. Pidusseme ja... See on sama kaua olnud. See on natuke vähem olnud. Natuke vähem isegi. No see läks juba parem ära. Oleks sa kunagi võime siin veel näha. Nagu öeldakse, komisjon hindab. Kuski köögis grillid, aga kooki küpsetamas. Kas võib kunagi never say never? Kas võib selline aeg kunagi juhtuda ja saabuda või? Jaa. Mõnusalt on pehme. Praegu me lepisime kokku, et Aulis Järgselt kutsus järgmise aasta grillfestile meid pealaua esinema, nii et oleme täpselt pea esinemaks.
Sinep Petersell. Pea aeg Eestin Toni Lindgretiga käis. Ma olen oma videotest teinud ka sellises lõtke, et maitsetan ära. Sa oled noore. Teen tule ahju ja liha läheb grillile ja juba on hea. Nii et see on tõepoolest. Kokku lepikult käisime all, et järgmise aasta... Võibolla mingi teine liha tahaks rohkem. Üldiselt on rohkem, siis tuleb marinaad hoiem. Ergo, meie huumori minu mitte lõpuks vahel seda veel küsida, et mis on see sinu laul, ilma mille, et sa mitte kunagi ja... esinemist tehtud ei saa. Üldiselt see põltsame minema on see, et kui see kuuma saab selle makuks. Valged roosid ja... Aga liha grillilt otse taldrikusse või vahepeal mingi fooliumi alla? No, kas fooliumi alla või niisama seisma ikka? Aigagi seisma. Kindlasti. Minutit 5-10. Oleneb. See nüüd on kuskil paarkümmend minutit seisma. Ja noh, ta nagu jahtunud ka juba, aga kui ta... Aga jah, kuskil ütleme minimaalselt, ütleme 5 soovitatavalt 10 kuskil ikka, ta rauneb. Ja keegi arva ära, mis... Fooliumi all või mitte? Oleneb ilmast sellest, kus on. Ja kui ta on fooliumi all, siis ta nagu küpseb edasi. Ja see on muidugi, kui on hästi tuline külm ilm, siis fooliumi all ei küpse enam edasi. Aga kui on suvi ja päike, siis küpseb kõvasti edasi ja no, see on kõik, see peab seda vaatama. Ja kui on see grill on hästi intensiivne, eks hästi kuuma peal küpseta, siis ta küpseb rohkem järgi. Et nii kui meil siin on, tegelikult on siin ühel pool on nii-öelda tavaline rest. Ja siin on see deflektor vahel. Ise pool on palju rest, kus on Hajutaja on siin paremal pool. Ja nüüd läheb vaja selle kuumus. Tuleb iga kahes, nii et palmrest rohkem, et on alt jämed. Kontsentreerime ja selle kütetud pinna peale sooja rohkem. Vähemalt ühel korral veel. Igasugu lõksud, kuule, aitäh jagamast, aga suhtleme veel. Ootame ploppi valmimist või pillahvi. Kui isegi aru saite, siis tantsida saab. Öeldakse, et plopp on riisipuder tehtud ketsupiga. Pilaf on lambalihaga aeglaselt autatud. Oleneb kelle, kes küsimus. Et ma olen selle põlvkonna inimene veel, kes nii-öelda nõukaaegne. Nõukaaegne, siis mul oli kursuses, oli kaks aspekti. Ja nemad õpetasid. Siis me käisime koos nii-öelda metsas, nii-öelda metsas nii-öelda selle kasanni päris. Ja siis oligi seal, et nendel oli see, et ikkagi ploh on see, mis on tehtud aeglaselt ja tule peal. Ja pilaf on see, mis on... Mis kõlb? Ja see tähendab seda, et... Tomat ja kõige muu pasaga. Võistkonnas nummer 1 alates... Mina teal täpselt vastupidiseid väiteid. Siis on sul see allikas on natukene lõudavalt. Jah, seda küll. Et see on niimoodi, et naamid saavad alati hästi läbi nii kui hiidlased ja saarlased. Ja võimalus on siis saada... Et seal juba seal, ütleme, Iraagi ja seal poole peal. Nemad on, nendel on pilaf ja türgis. Igal inimesel on... Ja nende jaoks on ploh on sõid. ...midagi esimest korda... Ja tuled siia poole, siin on ploh ja kütub, mis on pilaf. Esimest korda... Et see on regionaalne. Kuule, aga ootame plohvi valmimist. Soovin edu. Grillfesti üks selline tugisambad. Sas lõkk on tulema, tunnen mingit magusat lõhna. Jälle tuleb siit potist. Jälle tuleb, jah. Nüüd on natuke rohkem küüslauka, natuke erinev mopab ka. Noh, põhimõtte jääb enda. Pane mulle sõrme peale, ma maitsen seda. Ei, ma ei ole, ei ole hügieeniline. Oi, kas panen ikka vähemalt marriga? Ma panen otse topsiste. Otse nahka, jah. Ja tegelikult kuulsudega. Ega liadada ei saa. Ega siin viskit ei ole. Ikka on ikka. Ei, no jutub seal küll. Viski ka ei toi liadata. Ta lõpuks ikka glaseerub siia liha peale. Ja mingisugune pool pudelit on. Pitrane asi on ka või siuke terav. Ja siin on pipar. Chillid on ka käukalt. Aga vähe. No igal juhul näeb ilus välja. Tõelite pusikohvi Sirgi agent on saabunud meie ette. Olen sa Sirgi ja tuhandes tervitatud parimat reklaami ühele konkreetsele tootele. Tootele ei saagi kõikse teha. Suur kaubandussündmus on see... Mikäs tää salainen se voi olla, onko se niin salainen? Kuulee se kaikki mitä kaupat työtä. Juuri näin, se on aina hyvä sekuntila. Ja osa metsästä. No, teil on eriti ilus saslõkk siin tulel. On see ikka lammas või? Joo, ikka lammas. Armeenia marinadis. Aga kus nii suured tükid lambalt tulevad? Aga meil on ju suur tükk või see lõkk. Selle keerasid rulli? Ja. Siis tuligi selline suur. Ja. Igal juhul väga isu äratav näeb välja. Ja suur tükk jääb mahlas on seest. Jah, ma tunnen ka mingi hea aroom tuleb siit üles. Loodame, et läheb hästi. Lühitame.
ja mitte midagi muud just sattusin hetkel kui läheb riis. Riis on ilusasti leotatud ja. Ja ikka. On selle kutiga ja see on ka mingi vidina. Midagi ikka olete soetanud. Ja nüüd enam ei sega. Siia läks alla juba, läksid ka... Mis asi see? Stadloomid. Kuule, ma saan aru nüüd, näita rahvale ka. Siin on üks maitseaine müüja. Mina panen veel Barbarissi ka. Ja ei ole saada. Siin on maitseaine müüja. On Barbarissi? Ma ei vaadanud. Aga ma arvan, et on. Tal on igasugu asja seal. Ma lähen vaatan, tulen ütlen. Kui on ka kiin saad, see kas tõhka väga soovu. Ei, mul poeg läks nüüd sõnne loosi ja siis ta võitis selle musti. Kodades võiakse Grillfesti ajakirju 5 eurot. Nii, ma sekkun, kuidas seda nüüd öelda. Punase katusega. Võistlusesse võib öelda. Kohtunike telgi küljes, nii et tulgem ja võtke endale täiesti tasuta Eesti Grilli ajakirja. Seal on õpetlike lugusid ja palju huvitavat lugemist. Meie Armeenia sõprade telgis on järjekord päris pikk. Papas Grilli restoranis on see juba selline traditsioon, et kui siin järjekord ei ole, siis on liha lihtsalt otsas. Nii et tulge ja nautige ja maitske ja tundke hea meelt heast karreest ja sus lõkist. Äkki hoopis teist. Ja kõigest muust. Muidu tuleb liiga palju. Muust. Ta just läbi kuure tuleb paras. Manuk on tellinud endale televisiooni. Okay. Jerevani televisioon. Mis tuleb ette siin, Manuk? Me teeme seda väike näitlemine, mis on Lambafestival Eestis. Kuidas peab olema Lambafestival? Ükskõik see on Eestis või kuskil Euroopas või Armeenias. Väga isu arata. Sa räägid praegu tõsiselt või sa teed nalja? Ei, tõsiselt. See on see Jerevanis tulnud reporter. Ta teeb esimese kanali jaoks videot ja pärast räägid sinuga ka. Tõsi, jah? Aga mis keelest ta muga räägib? Ma armeenia keelt väga ei valda, sa mulle mõned sellised kriitilised sõnad õpetad, eks ju? Jah, muidugi. No lihal on ilus jume peal juba. Või ongi valmis või? Jah, põhimõtteliselt on valmis, jah. Oi, küll see nii suurata. No aga ma usun, see on küll võitluses lükki nägu. Leena, ma olen kaks vasakult jätku, mulle on osa vajutada varma. Talle siit loetakse sügisel. No vaatame, mis süri arvab. Selle kõige vastusest ma teemisin ära, kuule heid jooke saab siin baaris. Nii et kukke jooki ja kõike muud, eks ole. Ja mida ei ole siin baaris, ma ikka seal lava ees, eks ole, õhtu poole. Ja seal saad kukke ja värki ja selline kukeks sõtta grilli. Napsutada või pähe juure. Kuule aga proovu keiteri, kilagu. 7 minutit aega teise võistlusvalu tööde Varti Panekuni. Salati läheb peale 6 võltsi suurudega saas lõtti tükki. Ja musta katusega grilliviidu teiki on head. Kas vesi on juba allapoole kadunud? Ei tea, et koonti ei puudu. Olgu, õige. Sul on see ju vana firma. Las tõmbab vaikselt. Lähemalt 50 minutit ma ei puudu seda. Juba 30 aastat tagasi. Kui siis ainult sega natuke süsa alla. Tegelikult oli niimoodi, et meil oli firma nimi lihtsalt kaktus. No kuidas teil läheb? Oli mingi registrite ümber tegemine. Läheb juba ma ei tea, kes siin täna võidab, kõik saas lõkid on nii ilused. Siis läheb, mis te maitse läheb. Arvata võib, et maitse. Pani. Ja Jüri hindab võistlustoite. Ja ma kuulutan ette, et ka see võistkond valmistab nüüd ette fantaasiavoorutööd ja ma saan aru, et siin kapten Mikko, teie ei varri ja seal kaks võistkonda tagasi, nemad olid panudki kangad ette ja nemad ei näita kellelegi midagi, mida mis moodi nemad valmistuma. Teil ei ole siin varjata. See on nüüd mis? Praegi sama ajal saas lõtt. Saas lõtt. Järgi ja keegi jõu ära tegema, et sellepärast. Ja keskelt tükk. Lihtsalt oli nii, et meil on 18. Nii kui üritasime seda maitset jätta. Lugem hakkama, kui meil hakkame 17.30, hakkame sealt tulema, eks ole? Te olete number 5 võistkond 10 minuti kaupa tuleme. On. Meedium, jah. Neli. See on suure tükki keskelt, aga hea vähem. Ja noh, oleme aus, natukene maitset jääb ka väheks. Välimus on ilus, aga... See on oluline, jah. Nii et, nagu sa ütlesid... Mis kõik rõuvad maitse peale, siis me mõtlesime, et me võtame maitse natuke maana. Rõhuta välimusele. Loomulik maitse on naturaalne. Küljetükk või servatükk on siuke. See oli nagu vähe parem. Naised on ka süriis. Lambafesti biolaud tuleb. Kuule, see tehas, mis sul teid napsusid valmistab, mis teid kõige populaarse biokon tehases?
No, esimene aus on väga hea. Aga kuidas on maitseid? Kuidas pehmus? Ootame, et viski veel laagerdub ja saab veel paremaks ja veel paremaks. Lakkus sõrmed puhtaks. Väga puhane on hea, see lammas. Kui näpud puhtaks lakutakse, siis on hea. See on näin positiiv. No aga kes seda teab, mis sellele süriile maitse? Ega ei teagi. Kõik on nii subjektiivne. On just. Aga no loodame, olgu nii. Siin ühele ka on tee, mis on toodi proovinud, siis saate teha, millest juhu käinud on maitse. Jah, mitte väike, see on ikka juba meile. Proovime seda ka, ma olen valguse kätte. Nii, siis Helsingi Distilling Company, Sasslõkk. Me igasugu põnevate ürtidega viheldud ja vaatame, mis ta on. Ja kleidid ja kõik sellised minihamed ja muud jutud. Ja siis läheb hägedamaks shows. Et me ootame suure huviga ja tuhanded pealtvaatajad on juba valmis. Nii, et ärge siis hoidke ennast tagasi. Ärge, peaks ütlema, et maitset on rohkem kui seal eelmisel, aga pehmust, ma ütlen, et oli miski eelmisel rohkem, see oli natukene sitkem. Nii et ei tea, mis selle süriile meeldib. Tase ooruks valmistub ka võistkond nr. 5, Kala Hammas. No kuidas sulle maitseb see? Just, maitset on rohkem. Aga mulle tundus, et ta on natukene sitkem kui teistel. Aga nad olid siin tulega hädas, tuulutasid ja vehkisid ja huumust ei natuke väheks vist. Aga viski maitset on tunda, jah. Ma ei tea, väga hea on. Seda moppimise tehnoloogiat viski Coca-Colaga võib täitsa kasutada. Me pakume seda veini, mida me tahame reklameerida nüüd seda maja veini, mis siin oli. Jalgratta veini. Jalgratta veini. Siin ma saan aru, tuleb fanta. Ei, no sellepärast, et ta on fantas ja me teeme Eestimaa suurima lambas nitsli praegu. No ma vaatsin, et lasaku käed, et siis tuleb kindlasti. No ma annan natuke need eestele ka ette siin praegu. Edumaad, teed lasaku käega. Parema käega võitaks kohe ära. Okei, okay, jälgime huviga, mis siit tuleb. See oli mingi juusu. Juusu on Jaapanis pärit sitruse lili. Nii, see peaks siis kriimi juuk olema. Väga hea. Nagu värskelt pressitud kreibist. Selline longero. Väga hea. Mulle see kreibi on hea asi väga meeldis. No herrad. Snaps. See on parem. Kuna on parem. Kohe nagu naturaalne kreip oleks sisse pigistatud, eks ju? Ollane on ka, see teine ka hea, aga võrdlustame, siis see meeldib rohkem mulle. Ollane on mingi, jah. See on klassikat, see on maitse. See on ikka uudsem maitse. Siin on rohkem seda džinni või seda mõrkist on rohkem tunda järel. Kuna mis on džinni seda, siis... Sellepärast. Jah, ma tahan, et seda... Jure sõve. Punk ei säili diskut. Kui vesi on... Kuna lõhna? Lõhn läheb kõik sinna, ma näen. Minust eemale, ma pean minema teisele poole luusutama. Seda üldse ei sega. See ei sega üldse. Ei, praegu ei sega, jah. Ei. Vara veel. Aga ma suudan pildist lõhna tunnetada. Väga ilus. Ja need peal need papulad olid. Barbariss. Ma käisin vahepeal Barbarissi ospas. 19 oleme võistelnud, nüüd Pärnus selle aja jooksul kõige kehvemalt on läinud viiend üld arvestuses. Teine, kolmas, neljas, esimene. Ja võistleja ütlevad, kui palju on? Meie oma kund siin. Ma mõtlen, võistkondi. Palju finaalis on seal olenevalt aastast, aga nüüd teeme suurusjärk 15, 20 suurusjärk. Võistkondi.
Võistkond number üks, ma vaatan, et mitte eksida, kannab nime A4 Grilli tiim. A4 Grilli tiim, 10 minutit teie esitusaega, algab nüüd. No nii, meie räägime lambakeeles, ehk siis kõigepealt tervitus meie kõige nooremal. Aga siin siis on peedi, rüstpeedi mädarõika kreem. Ise tehtud kuuse riisikad, natuke pohla ja üllatusnaps, et laske hea maitsta. Kui kellegel on küsimusi, siis julgelt. Keegi tahab meestega pilti teha, siis kohtunikele taal kasuta, teistele 5 eurot pile. Ja esimene pildi omanik saab meid ikka peale vaba. Ja esimene, ei anna seda ära. Mis mulje on? Naps on hea. Vähemalt naps. See on väike naps, ja, mis on ise tehtud. Samil ära poisid ja tüdrukud, Eesti meistri võistlused Lambal ja Grillides. 2023 täna siin Oulu Lamba Festil. Meie kõige rõõmuks, aastu võtti võistlumine 2. Rein ja Kool. Võistkondume 2 reine kooreine ja 10 minutit eesitus aega, halge nüüd. Aitäh, ruumed kohtunikud, palun lauda. Täna siis otsustame, et on nagu nii ei pakkunud eelma maailma rännakul kõrst ja täna maailma palitada. Kui on mõras, siis miks mitte tuletada meelde loosaega, kui tuttava Mustekivest sai õpitud, kuidas teha õiget kohtu. Kriidal tehtud koht, täiendavalt juurde kriitud lambaliha, juures šoti, ütleme siin juures kõrvale pakume siis liha, matsapuurit, kus on šoti ja siin on juust kohe, aga maitse poolest vaadan, et meeldib. Enne kui ma ära lõhun. Või juba kriibud sees. Yeah. Aga seest on ilus roosa. Testimine läks siis asja ette. Yeah. Ja kellel on soovi juurde, siis on ka siit kohti kütsetamise aeg on välja võetud lõpus küüslauk. Kes soovib juurde täiendavad küüslauku maitsed, siis küüslauku saab enalti juurde võtta. Me ei hakanud seda panema, on siit ka küüslauku juurde. Ja taas kuulub mokk. Jaa. Siin saab kohtulik olema. Kõige ja kõige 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 võite seda täiesti lahkesti teha. Ja Sander on selle võistlema kapten. 10 minutit teie esitus aega algab nüüd. Ruumus jälle kriimine sai ennast kodumaaduga sinu. Ka siis, kui mätta jõudu töö, saab plant ikka liha töö. See ongi ainus töö, mis toida. On maht täis ka siis, kui hoida. Peasi hoida südamele rõõm, et silmis püsiks tulelõõm. Ning liki hoia rambas, et soojas püsiks silmis. Aitäh! Kole, teie suurusel oli selle võrra lihtne, mida sellest rääkis ära päeval, et teie
suguvõsa naistel on kõikidel võrd suhtel olemas tänu isame, eks ole. Sest nendest kutub võrkudest saab. Eesti viisiste vabale. Kuigi noh, natukene võib olla mõjutab ka see, et sel aastal on meil lambaks olnud viiendis pärit Eestimaine lambas ja sellepärast ei lähtnud minna väga kaugele selle muu retseptiiga ka, et mul on ikka Eesti valmis korraline sõjastanud oma selle mobiilis mujal. Kui Coca-Cola tarvitada see Eesti valmis korraline sõjastanud. Nüüd kui meil tuli hakkab siin natuke ettevalmistumisi ja hindamisi tegema, siis ma annan sõna. Me oleme teinud väikse etenduse siia teie rõõmuks ja esitame laamba teemalise laulu, et toit maitsid veelgi paremini. Tulevat sain tän ilmein, nuori elämänsä on kahlittu haasteen. On ilmassa käy ja huulussa kansaa, on lampaat nyt pääroolissa ja parilalla karetta, kun grillit käyvät kuumana. Hän on ollut joskus nuori lammas, käyttänyt aineita mintusta timjamiin. Lauantai-päivä vain yhtä tuskaa, näin eilisen muistot lihassaan. Hän on painunut vasten parilaa ja tuntenut, kun häntä grillataan. Hän on nahkatakkinen kyljys, se sama kyljys on nähnyt hausterin. Nakkatakkinen kyljys, se sama kyljys on uskon Mountain Feet. Nakkatakkinen kyljys, se sama kyljys on nähnyt Hausterin. Hän on nakkatakkinen kyljys, se sama kyljys on uskon Mountain Feet. Kiitos! Ja meie rõõmustasvõite võistkond nr. 5 kannab jään. Kala Hamas, võistkond Kala Hamas, kapteni Jan Rolandraukas, oja 10 minutit ja isik vaja, ma algab nüüd. Mis sisendab endas seamekki, erinevaid kutsaineid. Ja siis on meil lisaks vorstile, meil pilutud suvikõrvets. Ma püüdsin kinni ürituse peakorraldaja Aurise, suureks vähetse teed sellist asja. Ma pidin kahjuks ära käima, auhinnad on jagatud, kes võitis? Auhinnad on ära jagatud jah, ja võitis võistkond, kes on päris kõva grillisporti staažiga. Nad on ise hakkanud grillisportlased, mis on väga tore, et tegemist oli üldse tippkokkadega ega selliste aritlastega kulinaarses mõttes, et tegemist on võistkonnaga Rein ja Po. Asjaarmastajad, sõpruskond, kes käivad võistlevad erinevatel võistlustel. Poolastes pruusides jah, ja võistlesid selle aastal ka suurel Pärnu grillfestil. Ja see on tore, et sellised rahvalikud võistkonnad võidavad. See ongi meie grilliliidu, Eesti grilliliidu võistluste korraldamise eesmärk, et inimesed tuleksid, grilliksid, saaksid teadmisi ja kõik see kultuur areneks ja läheks rahvasekma. See on see, miks me seda juba aastakümneid teeme. Aga kas see, no täna oli lammas oli teema? Kas mingid muid temaatilisi grillimise üritusi ka on? Täna oli jah lambagrillimise Eesti meistrivõistlus, et see on iga aasta juuli viimane nädal lõppolnud siin viimane nädal vahetus Uulus. Aga ajalooliselt meil on ikkagi kümneid erinevaid teemavõistlus. Meil on olnud ulukit ja meil on kala ja meil on olnud
mida kõike võib välja üldse mõelda suurel Pärnu grillfestil. Me teeme siis siga, me teeme seal Rakvere searibi ja me teeme teises voorus ka talleegi fileed, nii et siga ja lind, ehk siis siga ja kana on siis suurel grillfestil teemaks ja täna siin oli siis lammas, aga ajalooliselt oleme teinud hästi palju erinevaid teemavõistlusi, aga lammas on täna jäänud nii-öelda sõelale ja noh, kala tahaksime edaspidi ka teha, et vaatame, kuidas me nii-öelda võistkonnad ja huvigrupid kokku saame ja alati nende võistluste tegemiseks on käid partnerid ja toetajad vaja, et kala on Eestis natukene selle keeruline valdkond. Aga nüüd on ka see taimetoit nagu tõuseb, et kas on ka mingi taimetoidu poole? Jaa, me oleme vege grillimises teinud Eesti meistrivõistlus Tallinnas linnahalli ees koostöös Tallinna linnavalitsuse ja kunagi mitte väga ammu loetud aastat tagasi. Oleme sellist asja teinud niimoodi, et kõike, ütleme niimoodi, on tehtud ja kõike on nende paarikümne aasta jooksul nähtud. Et sellist võistlust, mida veel ei ole toimunud, no seda annab välja mõelda. Kui sa annad mingi hea idee, siis me teeme selle ära. No. Ma ei garanteeri, et ma sööks, aga sitikad tulevad varsti teemaks kindlasti. Või on sitikad ka juba grillit läbi käinud? Sitikavõistluse Eesti meistrivõistluselt grillimisest, no, see kõlab muidugi väga hästi, et üks voor on prussakavoor kindlasti, eks ole, ja kõike muud. Ja ma olin Helsingi toidumessil, seal oli šokoladi fontään ja prussakad olid tikku otsas, et võtta kasta fontääni ja mina ei söönud. Oie, see on maitsem. Kindlasti maitsem, väga, väga, väga delicious. Kuule, aga aitäh selle ürituse korraldamise eest ja rahvale meeldib ja vanajumal hoiab ka sellist asja, nii et teeme veel. 10 aastat on toimunud seda Uulu Lambafesti ja aitäh sulle tulemast ja uute kohtumistele. Aurist ma tean muidugi vanast ajast, me oleme vanad võitlutskaaslased omal ajal plaatega sette müünud, siis kui Aurist tegi suve tuure, mina toitustasin neid tuure, nii et... Kõik on nähtud ja kõik on tehtud ja teeme veel. Hästi, kohtumiseni! Is